Babe tuh kebun gimana sih? Agak diurusin pisang. Orang mah jual siapa gitu? Beli kayu dah. Pisang. Indo. Kayu doang, kayak mama mau ke pasar. Kalau pulang jalan mah lama nih, nungguin orang aja dah, pinggiran. Mana ya rumah Bapak Jugi? Gua udah jauh-jauh jalan begini, rimis lagi ya. Orang. Bang, mau nanya bang. Bang, naik angkot. Maaf, bang. Turun. Iya, bang. Tanya bang, rumahnya Babi Juki di mana ya bang? Babi Juki? Iya, Babi Jukinya yang mana dulu nih? Babi Juki. Tadi dulu, ini Babi Juki nih, ada yang rada gendut, terus yang kurus, yang rada-rada pengok mukanya, main mata eblo, yang mana nih? Babi Juki yang udah tua bang, udah tua. Oh, ininya ompong berarti itu bang. Ya bang, bener bang. Nah itu dia tuh. Mau kebetulan mau ke mana nih? Iya, mau ke rumahnya. Bentar abang nih. Terus, ntar belok kiri. Oh, belok kiri bang. Belok kiri, kalau ke kanan rumah Haji inian, jangan belok kiri, jangan belok kanan kiri, oke? Oh iya bang. Oke, sama-sama. Bang Buset, motor gua ketinggalan itu. Udah. Mau bang, motor ketinggalan? Ya bang. Gimana sih? Ada langsung aja bang ya. Oke. Makasih bang. Iya. Orang nanya rumah Babe Juki, dikasih tahu iya, makasih mulu. Orang mau kasih apa kayak gitu dari kayu nih? Gimana sih lagi ah? Udah kali ya? Ya udah, pulang. Jalan. Mana? Wah, anak macan sama anak muda ini ya, anak kenceng amat. Masih bebas nih hutan, ntar ada biangnya lagi. Kabur ah. Assalamualaikum, Bang Ade. Waalaikumsalam. Buku apaan itu? Salam dulu. Kenapa ya takut? Anak kadal ini. Ah, bunglon gue anak kadal. Ada lu lihat dah. Bener buntut ya tuh. Nggak takut sama Pak nyari gituan Pak. Kalau di rumah kan punya anak harus dimakan. Enggak, kita kan saya kandangin, tenang aja ada kandang di rumah. Mau nggak? Oh iya Pak, jangan Pak. Nih. Saya mah kagak mau Pak nyari gitu Pak. Ngapain takut? Ini tunggu Pak. Takut cuma dicaplok. Kagak, beneran serius ini. Tuh, apa baiknya belum nikah Pak? Pulang Pak ya? Di ini. Kalau Pak pulang Pak. Ada macan. Pak pulang Pak. Pak pulang dulu. Ya, mulai sekarang kamu jangan bandel ya. Kamu nurut sama saya ya. Ayo kita pulang sana. Oke? Be. Buset, kagak ada. Anak mau banget ya, buat kasih uang jajan, buat duit cilok, buat beli bensin. Aduh, buat kasih ke pacar. Dikasih juga. Parah nih. Seharusnya ditaruh meja kayak kasih 50 atau berapa gitu. Ini buru-buru 1.000 rupiah perak gak ada. Apa dah? Ntar bon aja sama ibu kantin. Apa lagi ya yang tinggal? Sawah handphone. Nah, berangkat dulu lah, tapi nggak ada. Biarin. Ini gue hidup diri baik. Ini gue 3 kali gue nikah, mati semua, kabur semua. Anak gue juga pada kabur. Aduh, pusing gue kalau begini nih. Biasanya ini hari elok lewat banyak banget itu bang pada belatakan kayak gitu. Kagak ada bisa yang mau bantuin gua dah. Ini gua rencana gua nih, kawin lagi, gua nyari perawan yang buat enak. Mari ya. Nah, lagi ya. Telok. Buset. Lagi ngopi dia tuh. Le. Sini lo. Ya ini ngopi. Gak dikit cuman. Ngopi doang, gak ada temennya. Mana sih singkong kayak ubi. Tadi dulu nih. Kabar ngapa? Sini lu, lu dibilangin lu. Apa sih? Manggil-manggil, gue baru pulang dari kayu. Tahu nih, pasti dia nih manggil-manggil nih. Nyuruh-nyuruh gue nih, dikacungin nih. Ya. Kalau gue panggil lu, nyamperin apa? Nah ini lu nyamperin, tadi sih nyari kayu. Agak bener pisan lu. Ya, weh. Be, pegangin apa? Be, udah tua, be. Aduh, ada jangan bayangkan laga. Udah tua, pikir umur. Gue mau nolongin, nolongin dah gua. Enggak, gue minta tolong sama lu. Ngapain? Nih, bambu kan banyak nih. Ya, ntar lu bawa ke belakang tuh. Ntar kalau lu pulang dari rumah nih, lu pulang dulu. Ya. Dia dah. Ntar dah. Gua ntar kalau kebun gue laku. Ya lah. Juga kebun 3 tahun. Kagak. Gue janjian hari ini nih, dia mau datang. Berapa? Ya, ntar dah gampang dah. Ah, cuma 15% doang. Gua udah masuk nyari cewek buat gua. Kagak ada yang mau, be. Pas saya kasih fotonya nih. Lu mau cowok nggak nih? Pasti lihat, ya babe giginya ompong, kagak mau dia. Lah, ntar gua kalau dijual kebun gua beli gigi banyak semua. Gua kasih emas semua. Buset, ya jangan emas. Apa? Taruh itu rumput sini nih, sirih. Lu. Ntar nih gua minta tolong ya. Ya udah. Ntar nih, ntar lu balik lagi. Gua benerin nih ya, lu taruh ke belakang no. Ya, ntar ada tamu gua. Lu iya, udah. Ya. Lu ngopi dulu dah, ngopi dulu. Kagak, ngopi apa? Kopinya habis itu. Ngopi dulu, ah. Kayak ngopi dulu lah. Dulu udah, lu mah. Udah tua, Bri, banyak orang. Kagak ngapa-ngapa. Udah lah. Yuk. Manggil-manggil anak sini. Gue kan mau beli apa jual kebun nih. Gue bangun rumah biar gede. Lu gue suruh bambu itu kan berantakan banget tuh. Lu ke belakang. Capek itu habis nyari kayu tadi. Ya ntar lu balik dulu, ntar balik ke sini lu. Jauh be. Lu berapa jauhnya ke sono sih ke? Mau hujan. Alah hujan air lu kagak ini. Gimana nih be? Udah lu rokain ntar kalau pulang dulu ya. Tuh, be, nelpon be. Ah, gimana sih nyampe? Halo. Halo. Halo, be. Iya. Ah, iya. Halo aja. Ini rumahnya yang mana? Emang di mana? Depan pintu nih, be. Ini rumah ada yang hijau, biru, kuning. Pokoknya yang kuning ya. Kuning, be. Udah kayak tukang balon, be. Balon, emang gua tukang balon. Udah lu masuk aja. Oh iya, be, ya, be. Tungguin sebentar, be. Ya udah, ya makasih ya. Lu mau kemana? Pulang. Udah besok kan gua belum suruh. Rapi. Besok aja, besok suruh saya cari janda. Oke, ya udah deh. Gua juga ada tamu ya. Makasih ya. Ya, Ron ya. Coba lu batu. Batang. Udah, serang atuh. Sarangnya lu kasih gua. Iya, sarang. Udah. Kagak ada. Ntar, gua baru banget ah. Ya. Udah, Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum, be. Waalaikumsalam. Asik nih, be, ngopi, be. Ya, ini lagi ngopi sini. Iya, be. Ya. Iya, tunggu-tunggu dari tadi gua nunggu. Wah, ini doang teh kaki gua. Heh, encok dah. Ini be, dari tadi nyari muter-muter rumah. Udah semua pelosok-pelosok, kurang ketemu. Gua udah kasih alamatnya. Jalani, jalan rawa-rawa, pokoknya malu masuk. Rumah gua kuning juga udah dia. Ayo udah masuk deh. Iya, be. Tapi lu nanya-nanya kan? Nanya-nanya be, tadi ada orang tuh. Ketemu juga akhirnya. Iya, makanya gua bilang. Ya udah, masuk dulu. Iya, be, masuk be. Ya, ini mau nanya nih. Kira-kira cukup kebon jadi kagak? Jadi, he. Ya, harga cuma gitu dah. Kalau bisa turun lagi gua nih. Orang bisa dinego lagi nih harganya? Kagak bisa. Itu juga udah mentok banget gua. Nah, gua juga pengen bangun di rumah juga kayak ini gua. Iya, be. Iya. Iya, gua ngomong-ngomong gua kasih air gua. Karena gua hidup sendiri ini gua. Santai aja, be. Dan gini dah. Kira-kira lu mau ambil semua apa gimana kebun gua? Kalau bisa semua, be. Ada 1000 meter gua. 1000 meter. Sedikit sih emang, tapi ya lumayan lah. Itu ya. Pokoknya kalau jadi ntar lu besok dah lu balik lagi. Kalau rumahnya udah jadi nih. Nah, lu bayar dah sama gua ntar. Gua pokoknya lu lihat kebunnya ada besok nanti kapan lu lihat jadi. Enak pokoknya buat lu, buat rumah, buat hotel, buat warung, buat apa juga tuh. Enak pinggir jalan kok. Iya, ini rumahnya emang. Nah, kayak gini nih rumahnya, gitu ya. Dan gua, waduh, gak enak kok nih kagak ada minum, kagak ada apa ini. Biar repot-repot deh, be. Kayak di sini emang lagi perlu buat ini nih, mau nyari buat bangunan, mau bikin warung-warung kecil dah sekalian rumah-rumah. Oh, gitu. Udah deh, ntar pokoknya gua harga nggak bisa gua turunin nih. Nggak bisa dikit lagi gitu nggak ya? bisa deh. Tahu. Gua udah, kan kalau gua kan ya malum lah gua mau bangun rumah kan juga ini kan biaya nggak tahu udah cukup apa kagaknya gitu ya. Ini kalau udah ini udah biar bagusan kayak orang-orang gitu. Ya kalau bisa mah besok kali ya. Besok bisa ya, ada sempat ada waktu. Kira-kira jam berapa nih? Jam 10 dah. Jam 10 ya. Pagi. Nah ini gue pengen maaf nih sama lu nih, gue juga mau ada acara juga nih, jadi gue nggak bisa lama-lama gitu. Oh iya be. Ya. Nah, gitu aja dah pokoknya, ya. Oke dah. Oke, gue, aduh gue nggak enak banget nih, ya. Iya deh. Tapi udah tahu kan? Udah tahu ya kan. Oke ya. Kita setuju besok ya, besok ya. 10 ya. Ya udah. Aneh balik nih, Bang. Oh iya deh. Hati ya, jangan nyasar lagi. Iya. Ya. Ya, Be, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Juga jalan sampai kampus sampai sini motor obat di kuliah anaknya malah dibalap sama babe lagi. Udah perut ada lapar, cacing minta makanan, udah dikasih uang ongkos. Sedih saya nih. Ah, bodoh ya kalau ketemu ntar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apaan tuh pagi-pagi udah ngopi? Berpulang bukannya cium tangan dulu. Assalamualaikum, ngedumel baik ini. Bodoh ah. Siapa lagi yang nggak marah? Anaknya mau kuliah, motor dipakai buat pergi sama janda. Anaknya lapar ini, nggak dikasih uang makan. Seharusnya dikasih di meja kayak 50 berapa gitu. Babe lagi ada urusan di Urusan luar. apaan janda lah pastinya. Ah, Babe lagi ada urusan ini. Apaan? Mau beli tanah itu di kebun Babe ini. Babe Markum. Babe Markum sama Babe Juki. Juki apaan? Juki-juki kan? Juki itu, Babe Juki yang giginya ompong. Yang hitam itu ya? Kayak, yang itu. Iya, kayak batu akik itu giginya. Ya, itu benar. Nah, dia paling juga bohongin sama orang. Capek ini dari kuliah sampai sini, udah dikasih makan. Minta jajan dulu sini. Berapa sih lo minta jajan? 50 lah. Ya ilah 50. Nih. Malam. Sekarang nih. Udah ntar aja nih. Bapak kasih. Ah, bodo amat lah. Mau makan lapar. Udah ntar makan di luar aja. Kalian ya. Ya. Lumayan hasil hari ini dapat anak-anak kadal di hutan. Aduh, lumayan dah. Nah, makanya jangan bandel ya, jangan lari kemana-mana ya. Wah, ayo, mana? Hah? Nggak bisa bangun loh. Aduh. Macam. Aduh, tangkap kan? Nah. Aduh. Kamu jangan cium-cium aku. Aduh. Aku pulang.